Hola, hablemos de otra de las causas que producen la incoordinación entre la mandíbula y los dientes, que es la causa de la migraña y del bruxismo también. Estas personas que tienen la costumbre de colocarse la mano en la cara y no se están dando cuenta que están desviando la posición de la mandíbula, haciendo que este cóndilo toque más estructuras nerviosas que el otro. Es esta una de las causas por la cual se produce la migraña y el bruxismo. Somos especialistas en el tema y queremos ayudarte. La posición de la mano en la cara es totalmente incorrecta y no debemos de hacerlo ni despiertos ni dormidos. Somos especialistas en el tema y queremos ayudarte. Te esperamos.